India government in Central Force ho amanchah dan iga le lunglhai mong mong poi. Amaho langa operation bol ngam lou Tangkhul ho koma khatvei cha lut ngam nailou ahiuvin, hijongle eiho Kuki chate sunga hin India government Central Force hon thanei lheh jongin ipi ti ham chu hi kholtoh itiuvin. Nam lamkai hon jong, lamkai hon jong ipi ibol uva inam sung hi phatei ding ham ti jong chu gel a pha ahin na. Hello, sopite ho, avel in nabonchauvin, nikho pha, jan pha hi kahin bol kit in. Nasei pei e, nabol pei e, ti jong um ding ahin. Ijah jing sau, ihet jing sau, ibilkol a um jing, tulai thuthang ho hi. Khenkhat in YouTube channel nei ho, YouTuber ho, a content sem nopna nei uve, nati jiuvin. Content sem nopna kinei ahipoi, inam sung hi ga gel a le, ipohnat jeh a thu hung kisei ji ahin. Nang ijo chan a pan kila a thu hung kisei jin ka, keima hetna, ti, hetna kalval a kaga sei khat cha umpoi, group WhatsApp ahilou le news a kimu dungjuia chu kahin sei kit ding ahin, chomcha na ngailha kit diuvin. Views hol a, subscriber hol a bol jong kahipoi. Houti chu nei hetthem peh uvin lang. Hiche kasei ho hi nei support joh diu ahin na, thengtah in kasei leng. Nanghon hitia bad comment a, content sem nopna le subscriber views ho deina jal a tia nasei u hin, eiding u langkhat anom mo ji in na. Hichu social media hi, ati chu inam sung uva hi mihem chu kasei leng i talent hi jat chom chom ahin. Khenkhat chu lasah them, khenkhat chu bolpeh them, khenkhat chu ipi ham business langa, ahilou le boltheina jat chom chom a pan kila, ipi ham inam a dinga pan kila hitin, hitia chu kila ahin ho nung. Gel sei hih uvin lang, asei chi, kamu khop e tin sei hih uvin lang. Nei support joh diuvin kingailu tou tin na, kanam mipi teho tu hi, ipi ham kisei set phat, ipi ham kimuda phat hitapon. Phat hi ga ve le, ase tul tul jeng tan na. Phat lam sanga setna lang hi, mano hitan leiset chung hi ga ve le. Pathen thilgon jong tamtah hung lhung ahitan na. Hiti chu kanam mipi teho, thil hi kahin sei ho hi nei ngaipeh jiuvin lang kakipah in, comment ho in pe ji ho chunga kipa thu kasei ma banga chu video sem ma kasem ahipoi, nam ngailutna jal a, kajo chan a pan kalah thei dan a chu kahin sei ahin na. Achu mi banga ching athem ahe jong kahipoi. Kapohnat jal a thu kahin sei kit ding ahin, nei ngailhah peh kit uvin lang. Ipi ham ti ahile, eiho India government in Central Force ho amanchah dan iga ve le lunglhai mong mong poi. Amaho langa operation bol ngam lou Tangkhul ho koma khatvei cha lut ngam nailou ahiuvin, hijongle eiho Kuki chate sunga hin India government Central Force hon thanei lheh jongin ipi ti ham chu hi kholtoh itiuvin. Nam lamkai hon jong, lamkai hon jong ipi ibol uva inam sung hi phatei ding ham ti jong chu gel a pha ahin na. Ka ngaito a le, masanga ambush pastor mi thum kithat ho jong chu tuchan a operation khat cha um nailou. Aban le mi 14 akiman ho jong chu achung thu hi amaho sei dan a hi athi amang in aseidoh kit uvin. Amaho lang hi operation khat cha che louna, kholna imacha umlou tua, mi 14 hostages kiman ho jong chu Senapati a location hi mang ahin. Ahi chu chu khol leu kilom tah ahin, ipi dinga Central Force hon Kuki chate chunga hi thu khuti nei ham lungdon um ahin. Tua pastor mi thum athi ho jong chu tuchan a athu le la jong kihe talou. Operation jong khat cha kibol talou, iga gel a lainat nat um jing in lamsung hi na. Athusei thei ho hi, ipi ti sei ding ham, ipi ham, lunggel ngaito, houlim khom itiuvin, iti panlah ding inam sunga, gal a hung kipat a pat a gasei leng, eiho Kuki chate athi amang tamtah um in, masanga Thawai langa, Sangkai langa athi ho hihen lang, alung ho imacha seipha hung kisei kinei kit talou ahin na. Iga gel le pohnat um in, khuti chun, tu chunga Centre Force hon Tangkhul ho, langa imacha pressure jong pelou, lut jong lut ngam kit lou. Ahivang eiho athi ho chu, ipi ham, eiho langa thu boi ho chu, akhuti khol khol jeng u, ahiti operation abol bol jeng u. Iga gel le, ka nam mite ho lainat um in na. A insung mi athi ho dinga hung pohnat um lheh jeng ding ahin, eiho, ipi ti sei ding ham, asei dinga, Kuki chate a ipen u hi, mi hi lhom jong ihipouvin, tam itam uvin ikitoh lou thu ihiuvin, tua hi kitohna lang ngaito tin, kiseiset kidem phat hitalou na. Hotia chu Centre Force hon ipi dinga Tangkhul ho koma thu sei ngam lou uva, eiho chunga hi ahi mo ham, ahilouleh hiche kah a chu ipi, amaho hi pangkhom ngap ham ti jong lunggel um ahin na. Amaho athi amang hihen lang a ipi jongle, ipi ham, mi gup ho chu aboipi ahiuvin na. Ahivang eiho pastor mi thum akithat abana, mi hung kithi be, ipi thi be be hung sangkah hihen lang, hoilai muna hung Kuki chate thi ho jouse hi, ipi ham, eiho hi Centre Force ho le India government hin ipi Kuki chate hi anoise mama jeng tan na. Akhuti chun ipi lou va pha ham ti hi, amahon jong agel nep nalou ding uva chu, lamkai hon iti panla a, agel khoh thei uvam ti jong chu gel khom hitiuvin na. Ga gel le tua athi amang ho dinga pohnat um ahin na. Tua hung hi mi 14 ho, ahilouleh ukeng nei ho, Tangkhul ho hin mi 14 chu, mi 14 ho lah a chu mi 11 athi mong mong a asei kit ahiuleh, achong chu keiho hi, ipi ham, news a ihilouna popo eikingoh, eikingoh jeng. Amaho lah a, ipi ham, them chang chang jeng diu, ipi ti ham kihe thei talou ahin na. Hiche kah a thu khat kijep ahin. India government in Tangkhul ho hi asupport joh atam ahilouleh independent apeh ngap hitam ti jong chu lunggel khat ahin na. Ipi dinga amaho aboipi, eiho iboipi lou ham. Iga gel le lainat um ahin na. Kuki chate hi tamjo hi itam u ahiuvin, tua hi imelmate uvin, Milong hon inam sung u hi, igam u hi adeichat ahiuvin na. Tia gal soh soh jeng ahin, tia chu iti bol leu hen pan ila thei diu hem na. Inam u akhangtou thei dem ti gel tiuvin. Ga gel le mi 14 hi, ho, hihen lang athi ho dinga hung pohnat um ahin na. Tua kasei tam nom ji pon. Kasei teng le kalainat ji ahin na. Kanu gui bing jing ji ahin. Ithisan kibahpi, ta ipen khompi hilou vanga tu chunga athi ho chu lainat um mama jeng in, pastor athi ho chu war wife ma kithang ahitai. News ho geiya pastor ho tia atha uva eiho Kuki ten ambush abol uva mo le mo kithat e ti chung thu jong um ahiuvin na. Eiga gel le pohnat um ahin. Lainat nat um jeng ahin. Ipi, iti pan ilah diu ham ti ho hi gel khom hitiuvin kanam mipite ho na. Imelmate un eibol dan u hi einoise val tauvin, mi tua hi mi 14 ho chu hoilai a um ham, athi amang ham ti jong a, athu jong kichen nailou ahi kit in. Taona igeldoh diu kadei in na. Hoti a chu, ओ हम लोग कुकी, हम लोग कुकी क्रिश्चियन है। हमारा भाई बहनों, वो तंगखुल लोग ने मारा है। वो 14 हॉस्टेजेस को अभी मरा है, जिंदा है, अभी तक पता नहीं चला है। और इंडिया गवर्नमेंट ने आप कैसे बोल सकता है, हमारा वो तंगखुल लोग, कचा नागा लोग ऐसे मदद सपोर्ट कर रहा है। वो हमारा तीन पास्टर लोग को उसने मारा है, उसने मारा है, लेकिन इल्ज़ाम हमको दिया है। ऐसे नहीं हो सकता है। हम लोग क्रिश्चियन हैं, ऐसे कुकी लोग ऐसे कभी भी नहीं करेगा। इंडिया गवर्नमेंट, मैं हाथ जोड़ता हूँ, हमारा देश में शांति हम लोग भी चाहिए। हम लोग टेररिस्ट नहीं है। हम लोग कुकी तो क्रिश्चियन बहुत अच्छा परिवार से, हम लोग देश पीस वाला चाहिए, लेकिन कच्चा तंगखुल नागा लोग ने, वो हमारा तीन पासो लोग भी, वो मई 13 में, मई 13 है में, वो डेट तो नहीं मालूम है, डेट तो भूल गया, लेकिन हमारा तीन पासो लोग को अम्बुश किया है, लेकिन इल्ज़ाम कुकी ने मारा, ऐसे हम लोग ऐसे नहीं मानता है। इंडिया गवर्नमेंट ने अच्छा से ऑपरेशन कर दीजिए, वो कच्चा तंगखुल लोग ऐसे हमारा देश को बदनाम कर रहा है, हमारा जाति कुकी को बदनाम कर रहा है, इसलिए ऑपरेशन कर दीजिए। हम लोग ऐसे वाला जाति नहीं है। कुकी तो शांति से रहना चाहते हैं। सब लोग हमारा भाई बहनों ऐसे मानता है, लेकिन कच्चा नागा तंगखुल लोग ने ऐसे नहीं मान रहा है। वो लड़ाई शुरू किया है, इसलिए इंडिया गवर्नमेंट ने ऑपरेशन कर दीजिए। Kasei chu kolpao a kan sei hin. Iti dan a keiho mi kithat that jeng a, nahon operation nabol a Tangkhul te panpi nabol ham ti kasei hin na, kasei kham kham a khet khem a kan sei hin. Ti chun ka nam mipi te ho, tua hung hi khet khel lou le, Ukhrul langa khu, eimi Kuki chate in protest abol e ti thu kasei in na. I ga gel lai le, lainat um in, ka nam mipi te ho, pangkhom hitiuvin, kitumo phat hita pon, hitia tha jet phat hita in, i pan theina jet a pang hitiuvin, hoilai mun hen lang, Kanggui hi hen lang, Kangpokpi hi hen lang, Superman a hi hen le, hoilai mun a Kuki chate um jouse, pangkhom hitiuvin, tha jekhom hitiuvin, i nam sung hi aboi val tan, huti chun aching athem ho jong, kihet mosah louva, i hetna kham kham a iti kithukhom uva, i pan i lah uva, i nam sung hi huhbit theina diuvin, pan la khom hitiuvin, lamkai ho koma kasei nom chu hi a le, India government in jong ei ngailut theina diuva, i mona lou min tamjo in ahetna diuva hi, iti pan lah ding ham ti ngaito khom hitiuvin, athi amang ho, gal lai a thi mang ho tamtah i um tauvin, i ga gel a i nam sung hi pohnat um mama jeng in, huti chun pan la khom hitin, tha jekhom hitiuvin, iti dan a India government in Tangkhul ho thu bou ala a, eiho langa, amaho lang operation um lut, tu chan a lut ngam nailou va, eiho chung thu huti sei sei jeng ham ti jong hi, i ga gel lai le nam lamkai ho ipi lunggel i nei khom uva, India government jong ei, i gal nei u hi, ei hetpi uva, eiho langa iti vaihop thei dem ti jong chu gel khom hitiuvin, athi amang hi hen lang ahilou le, mi 12 i kiman hi hen lang, pastor ho jong le Pathen in lhamonna pe hen lang, 14 ho jong chu hoilai a um ham ti tu chan a kisei thei pon, ti jong ken update kamu dungjui a chu kan update jing ding ahi in, nahon jong nei vetpi jing uvin lang, mi banga thusei them jong kahi pon, kahet kham kham a tu kan sei in tin, India government jong ei ngai, pan nei lahpi thei diuvin, operation abol thei diuvin, abol thei lang ho chun, lamkai lang ho chun pressure pe hitiuvin, iti bol a pha ham, iti i bol leu, i nam hi che jang thei ding ham ti hi gel khom tiuvin, pan la khom hite, kati kan sei thei in tin, mun tina Kuki chate um jouse, Pathen in taonan kigeldoh cheh tiuvin, i nam sung hi patna lang sanga setna lang mano ahi tan ti chun pangkhom jing hitiuvin. Umna cheh a taonan kigeldoh hitiuvin, tua mi 14 akiman ho jong chu taonan geldoh hitiuvin, insung mi dam le bitna akimu thei ding uvin, insung mi, akhosung mite toh kipah tah a um khom thei ding ho bang bang a lhanom kit ding ahi mama jing uve ti chun, taonan geldoh cheh tiuvin, ken jong update kahin jo chan a chu kan pe jing ding ahin tin, mi hina kasei khel kabol khel um in tin, Pathen min kingaidam hitiuvin, kasei khat chang khat chang ni um ai le, Pathen in phatthei boh hen lang, Kuki chate hat hen lang hang jing utin, pan la khom jing ute chu kan sei tin, update um dungjui a chun update jing tang, kakipah e, chan chu tante. Bye.